Tomi a'i ffrind newydd gan Sally Chambers. Roedd Tomi wedi cynhyrfu'n lan. Roedd fan do drefn drws nesaf. Cymdogion newydd. Sut bobl fydden nhw tybed? Daeth llawer o bethau allan o'r fan. Byrddau a chadeiriau, gwelyau a lampiau, a silffau llyfrau. Bocs ar ôl bocs ar ôl bocs. Y diwrnod wedyn, gwelodd Tomi rhywbeth ryfedd o dan y glwyd. Y brynawn hwnnw, gwelodd e rhywbeth ryfedd wrth y ffenest. Y diwrnod wedyn, clywodd y fflap cathod yn symud. A'r diwrnod ar ôl hwnnw, pan daeth Tomi lawr i gael brecwast, gwelodd e gath fach yn ei gegin. Doedd Tomi ddim eisiau cath fach yn ei gegin, redodd ar ei ôl hi. Yn wir, doedd e ddim eisiau gath fach wirion yn byw drws nesaf o gwbl. Aeth Tomi i'w hoff gornel yn yr ardd i feddwl. Pat, pat, pat. Y gath fach oedd yno. Roedd Tomi'n flin iawn erbyn hyn. Beth am fynd i guddio yn y dail o dan y hen goeden y falau, meddyliodd Tomi. Naeth y gath fach ddim dod o hyd i fi yno. Ond, syrthiodd y gath fach i mewn i'r dail meddal, plop, yn syth ar ben Tomi. Chwythodd y gwynt y dail i'r awyr. Neidiodd Tomi i fyny i'w dal nhw, a neidiodd y gath fach i fyny hefyd. Roedden nhw wrth eu bodd yn rhedeg ar ôl y dail. Roedd hon yn gêm wych. Cafodd Tomi a'r gath fach lawer o hwyl yn chwarae gyda'i gilydd. Penderfynodd Tomi ei fod yn hoffi ei gymydog newydd wedi'r cyfan. Ond nid y gath fach oedd yr unig gymydog newydd. Y diwedd.